Kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu ki he faifekau kae ʻumaʻā haʻa ʻilo folofola. Pea pehē foki fakatapu ki he Tonga kotoa pē. Kole ke u hūfanga atu ai. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke talitali lelei ʻa kimoutolu hono kātoa pē ʻoku mou angamaheni ke mou vakai ki he polokalama ako folofola ʻo e uike kotoa pē. Fiefia foki he houa ni, kau fakataha pea mo ʻema faʻē, Talaheu Lātū, foki he tuofefine, Litea Telefoni, fiefia mavahe. Talitali kimoua ki he ako folofola ʻo e houa ko eni. ʻOku ou tui pē kapau naʻe ʻi ai ko ha polokalama, ʻikai ko ha polokalama fakalotu eni, ko ʻetau fehuaʻaki hotau faʻahi kakai. Ka ʻoku ou fiefia, just happy, ke mau fakataha kimoua, ke tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Pea ko e lotu pē mo e fakaʻamu, ʻe ongo fefine, hoko hoʻomo teuteu, pea mo hoʻomo vahevahe, ko e tāpuaki kiate au, kia moua, pea pehē foki kiate kinautolu kotoa pē te nau mamata mai mei he ope ki he polokalama ni. Kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou kole atu Talaheu, fai mai muʻa haʻatau lotu. Pea ʻosi pē ko ia pea tau hoko atu ai pē. Mālō ʻaupito. Mālō. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Mau haʻu he houa ko eni ʻo fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni. Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo fakafonu kimautolu he houa ko eni. Pea tuku pē ke mau lea, kae folofola pē ʻAfiona ʻiate kimautolu. He ʻoku ʻikai ke mau ʻilo ha meʻa ʻe taha, mau fakafalala pē ʻAfiona. Mau kole kātoa ngaahi meʻa ni kātoa pē huafa ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Lēsoni hono fā eni ʻo e kuata ko eni, pea ʻoku talanoa e lēsoni kia Sīsū, ko hotau taʻokete faitotonu, pe ko hotau tuongaʻane kia moutolu kakai fefine faitotonu. Lēsoni fakalata ʻo e uike ni, kae kimuʻa ke tau ala ki he lēsoni. ʻOku ou tui pē ongo fefine, ko ha konga ʻo e lēsoni kuo tau situʻa atu mei ai, ha taha pē ngaahi lēsoni mei he ʻuluaki, ua, tolu, ngaahi konga ʻoku mo māfana ai, ʻoku mo fie vahevahe ʻi he houa ni. ʻOku ou kole atu Talaheu ke ke kamata mai, pea toki hoko mai kia Litea. Mālō. Mālō ʻaupito Lotoa, pea ʻoku ou kole pē ke hūfanga atu he fakatapu kuo ke ʻosi hono fai, kae ʻatā kiate au ke u kau atu he vahevahe ʻa e lēsoni ko eni. Naʻe manako ʻeku loto ki he veesi lauloto ʻo e ʻuluaki lēsoni ʻo e kuata ko eni. ʻA ia ʻoku hā ʻia Hepelū vahe 10 veesi 36. ʻOku pehē hono lau: He ʻoku taau mo kimoutolu ʻa e faʻa kātaki, koeʻuhi ka hili hoʻomou fai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki, ke mou maʻu ʻa e talaʻofa, pe ko e promise, hē? Ko e fehuʻi, ko e hā ʻa e talaʻofa? Tau sio ange kia Kolose vahe 3 veesi 24, pe ko e hā ʻene lau. ʻI hoʻomou ʻilo te mou maʻu mei he ʻEiki ʻa e tokoni ko e tofiʻa. He ʻoku mou tauhi ʻa e ʻEiki ko Kalaisi Sīsū. Ko e talaʻofa eni ʻa e tofiʻa ko eni ʻoku tala mai he veesi ko eni. ʻI he lēsoni ʻuluaki, naʻe fakamatala ai ki he ngaahi faingataʻa naʻe fepaki mo e kau Kalisitiane. Tala mai pea ko e meʻa tatau pē ʻoku tau fehangahangai mo ia he ngaahi ʻaho ni. Ka naʻe ʻomai he veesi lauloto ko eni ʻa e meʻa mahuʻinga. ʻA e tala mai ke tau kātekina, tau kātekina pē ngaahi struggles ʻo e moʻui. Tau fiu ke tau fai, ʻoua tau fiu e fai lelei. Tau talangofua pē pea tau faitotonu pē ki he finangalo ʻo e ʻOtua, neongo ʻene faingataʻa. Talamai ko ʻetau ngāue eni ke tau fai, ke tau fakalāngilangiʻi pē ʻa Sihova. He ko ia pē te ne ʻomai ʻa e totongi, ʻa ia ko e tofiʻa ko eni ʻoku ne ʻalu ʻo teuteu maʻa kinautolu pē ʻoku nau fai ki hono finangalo, pea maʻu ʻa e tui kia Kalaisi. ʻOku ou fakamālō heni ki he palesiteni ko eni ʻo e Misiona Tonga, heʻene vahevahe fakaʻofoʻofa naʻa ne fai heʻene malangaʻi ko eni e meʻa fakaʻeiki ʻo Maʻafu Tukuiʻaulahi. Naʻe māfana hoku loto heʻene tōpiki ʻaki ko eni ʻa e tofiʻa. Pea toe māfana mavahe hoku loto heʻene He ne toutou fakamanatu mai ʻa e lea ange ko ē naʻe nōpele kiate kinautolu, mo ʻene naʻinaʻi ange kiate kinautolu. ʻOua te mou fuʻu tokanga moutolu ki he tofiʻa ʻi māmani. Mou tokanga moutolu ki he tofiʻa ko ē ʻi langi. Mahuʻinga ange ʻa e tofiʻa ko ia ʻi langi ke mou tokanga ki ai. ʻOku ʻomi ai hena fakalotolahi kiate kitautolu mei he tohi ko ena Hepelū. Ke tau kātaki pē, tau puke pē ke maʻu ʻetau tui, tau sio pē kia Sīsū, ko hotau tuʻi ia, ko hotau fakalaloa ia, ko e hau ia ʻoku taʻeliua, ko e taulaʻeiki lahi, ko hotau ungaʻanga pē ia, pea mo hotau moʻuiʻanga, ʻi he tofiʻa ʻoku ʻalu ʻo teuteu mai maʻa kitautolu. Ko ia pē, mālō. Mālō lahi Talaheu ʻa e vahevahe fakamāfana ko ia. Litea, fakamolemole, hoko mai. Fai pē kuo mālie ʻaupito kamata mai ʻa Talaheu, kau kiʻi fakapikipiki atu pē he tafaʻaki he, ko e sio ki he lēsoni ko eni ko ē ʻo e uike kuo ʻosi, lēsoni hono tolu, ʻaho Mōnite. Hangē ʻoku tōʻoa ʻeku fakakaukau ia he tala mai he ʻaho ko eni, ko e lēsoni foki ia ko hono ʻulu ʻo e lēsoni hono tolu, ko e ʻAlo naʻe talaʻofa. Ka ko e ʻaho Mōnite ʻoku tala mai ai, kuo ne folofola mai fakafounga ʻi hono ʻAlo. Ko e sio ki he mahuʻinga ko ē ʻo e te hanga ʻo maʻu e fakakaukau. Ko e kuohili he kamataʻanga ko ē ʻo e folofola, Fuakava Motuʻa, ʻoku tau sio kotoa pē, naʻe fetuʻutaki mai ʻOtua ki hono kakai, fakafounga he ngaahi meʻa kehekehe. Kau ai e talanoa mai ki ha palōfita, ʻa ia naʻe fakafounga mai ʻene ngaahi fekau he palōfita. Pea ko e tala ko ē ʻo kinautolu he kamataʻanga, mou tala ki homou fānau, ʻa ia naʻe mahuʻinga ai hangē ko ʻetau meʻa fakatonga ko eni, haʻu e ʻulumotuʻa, tangutu, tala tuʻutuʻuni, pea naʻe tala ngaahi ngāue kotoa pē, ʻoku fiemaʻu ke nau fai, mo e ngaahi meʻa kuo ʻosi fai ʻe kinautolu kuo mamaʻo atu. Pea ko e fakakaukau ko eni ko ē he kiʻi lēsoni ʻoku tala mai. Naʻe palōfita ʻaho ko ia. Ka ʻi he kolosi, naʻe pekia ʻa Kalaisi. Pea hoko leva ia ko hotau fetuʻutakiʻanga mo e ʻOtua. Ko Kalaisi ia he taimi ni. Pea neongo ʻoku ʻikai ke tau sio mata ki ai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku tala mai kiate kitautolu, ko e folofola ʻa e ʻOtua, pea ko e ʻOtua ʻa e folofola. Tau sio heʻene folofola, ko e meʻa kotoa pē. Hangē ʻoku tuku ki ai ʻeku fakakaukau, ʻi he mahuʻinga, ʻikai ke ngata pē ʻene ʻomi ʻene fie muimui mai ʻia kitaua neongo ʻeta fai angahala mo ʻeta taʻemahino. Kae kei feinga mai pē ʻOtua. Pea ko e foʻi konga ko ē ʻoku mālie taha he ʻaho ko eni ʻoku tala mai. Ko hono ngeia pea mo e malama ʻo e ʻata ko eni ko ē ʻoku fakahā mai ʻe Sīsū heʻene ʻi māmani, taimi naʻe ʻi māmani ai. Ko e ʻata tofu pē ia ʻo ʻene Tamai. Ko ia naʻa ne hoko ai, naʻa ne fili ke ne kilala kitaua mei he angahala. Pea ʻoku ʻi he taimi ni, ʻoku ʻi he nima toʻomataʻu ia ʻo ʻetau Tamai Fakahēvani. Sai, ʻoku toe mahulu ange ia. Ko e tokotaha ko eni ko ē, pe ko e ʻAlo ʻofaʻanga ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOku mahulu ange ia he kau ʻāngelo. Pea ʻoku toe kehe ange pē ia. ʻOku tau kakapafau ki he anga ʻetau mahino kia kitautolu. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku neongo ʻene mamaʻo fau e māʻolunga ʻo e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ʻoku ne kei kumi mai pē ʻo ʻomi hono ʻAlo. Pea ko e neongo kuo ne ʻi he nima toʻomataʻu ʻene Tamai he taimi ni, naʻe tuku mai ʻene folofola ke ta fou ʻi ai, pea ke ta ako ʻo toe ofi ange ki ai. Ko ia pē, mālō. Mālō lahi atu Litea. Ka mālō Talaheu he vahevahe fakamāfana. Ko e lēsoni ʻo e uike ni, ko Jesus, our faithful brother. Naʻa fakalea atu ʻanenai ko e taʻokete, pe ko e toʻongaʻane faitotonu. ʻOku huluhulu ʻa e fakakaukau ko eni he tohi ʻa Hepelū, vahe 2 pea mo e veesi hono 14. Pea hono lau, pea ko e meʻa ʻi he maʻu ʻe he fānau ʻa e kakano mo e toto, naʻe ʻai foki ʻe Kalaisi ʻa e anga ko ia, koeʻuhi ke fakaʻauha ʻe ia ʻi he mate ʻa ia naʻe ʻaʻana ʻa e mālohi ʻo e mate, ʻa ia ko hono fakalea ʻe taha, ko e fakaʻauha ʻo e tēvolo. Sai, kapau te u fai ha talateu ki he lēsoni ko eni, te u ʻalu muʻa ʻo lau mei he tohi ʻa Luke, ē? Luke vahe 3, te u kiʻi lau atu mei he tohi ʻa Luke vahe 3, ʻa e kiʻi konga leka pē ʻo e ʻo e talanoa ko ē kia Luke. Ko e Luke vahe 3 ʻoku ʻi ai ai ʻa e tukufakaholo ʻo ʻĀtama. Ko e hako foki tautolu ʻo ʻĀtama, ko e kakano mo e toto. Pea te u lau atu pē mei he veesi hono 37, pea ke toki meʻa atu koe ʻo lau mai mei he kamata ʻo e tukufakaholo. Ka te u lau atu pē mei he veesi hono 37. Ko e foha ia ʻo Metuisela, ko e foha ia ʻo ʻInoke, ko e foha ia ʻo Sēleti, ko e foha ia ʻo Mililieli, ko e foha ia ʻo Kēnani, ko e foha ia ʻo ʻĪnosi, ko e foha ia ʻo Seti, ko e foha ia ʻo ʻĀtama, ko e foha ia ʻo e ʻOtua. Ko e tupuʻanga e tangata. Ko e tau foki pē ki he ngoue ʻa ʻĪteni ʻo laulau ʻa e tukufakaholo, te ke ʻalu pē ʻo aʻu kia ʻĀtama, ko ʻĀtama ko e foha ʻo e ʻOtua. Pea kolosi angahala. Pea hanga he angahala ʻo tuʻusi ʻa e fetuʻutaki ʻa e faʻahinga ʻo e tangata pea mo e ʻOtua. Kolosi angahala. Hanga ʻetau veesi tefito ʻo tala mai. Pea ʻai ʻe Kalaisi ʻa e kakano pea mo e toto. Ke ne haʻu, ke ne fakalelei ʻa e maumau ʻa e angahala. Ko e ʻAlo pē ʻo e ʻOtua te ne lava. Pea ʻi heʻene lava ʻo fakalelei, ʻo hoko ʻa e tukufakaholo ko ia. Pea te u lau atu e vahe 20, tohi ʻa Sione, veesi 17, pea mo e veesi 18. Ko e lea eni ʻa Kalaisi, ʻikai ko e lea eni ʻaʻaku. Tolotolo atu ʻa Mele ke fakasiosio pe ko fē koā ʻa Sīsū. Tafoki e fefine mo ʻene lele mo ʻene pehē ʻoku ʻikai ke, ʻoku ʻi ai ha tokotaha kuo ne holatakiʻi e sino ʻo Kalaisi. Mo ʻene toki fakatokangaʻi ʻa e ui atu ʻa e ʻEiki, Mele, ko au eni. Pea lele mai eni ʻa Mele ke ala ki he sino ʻo Sīsū. Pea ko e lea eni ʻa Sīsū kia Mele, fanongo lelei mai. Veesi 17. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, kia Mele, ʻoua naʻa ala kiate au, he ʻoku teʻeki ai ke u ʻalu au ki heʻeku Tamai, ka ke ʻalu ki hoku kāinga, ʻalu ki hoku kāinga. ʻO tala kiate kinautolu, ʻoku ou ʻalu hake ki heʻeku Tamai mo hoʻomou Tamai. I am going to my Father and your Father. Ko e ʻulu e lēsoni, ʻoku ʻi ai hoku taʻokete, ko Sīsū Kalaisi. I have a brother. ʻOku taha pē hoku taʻokete ʻi māmani. Ko Peni, Tupou Fukofuka. Ka ʻoku hanga he lēsoni mo e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻo tala mai, ko e ʻaho naʻe pekia ai ʻa Kalaisi ʻi he kolosi, kuo hokoʻi ʻa e tukufakaholo ko ia. ʻOku ʻi ai hoku taʻokete ʻoku ʻi he langi. Litea mo Talaheu, ʻoku ʻi ai homo tuongaʻane. ʻĒmeni. ʻOku ʻi he langi. ʻOku fai ai hoʻo taukapo, fai ai mo ʻeku taukapo. Pea ʻoku ou tui pē ongo fefine, ko ʻetau hoko atu, te mo toki hanga ʻe moua ʻo veteki mai ʻa e taʻokete ko eni, pe ko homo tuongaʻane ko eni, ke tau maheni lelei ange pea mo ia. Talaheu, ʻaki kiate koe. Talanoa mai ange ki he lao ʻa e ʻOtua ki ha tokotaha kuo mole hono tofiʻa, naʻa ne foaki ki he fānau ʻa ʻIsileli ʻi heʻenau fononga mai he toafa. Talanoa. Mālō ʻaupito Lolotoa. Kapau naʻa tau ngata ai pē tautolu heni kuo tau ʻosi feʻunga tau. Ka neongo ia, te tau hoko atu. Ko e ʻulu ʻo e ʻaho ni ʻoku ne tala mai, ko e tokoua, kāinga ofi ʻa e huhuʻi. Ko e tokoua, pe ko e kāinga ofi ʻa e huhuʻi. Kimuʻa pē ke ʻomai e tali ki hoʻo fehuʻi, tuku pē muʻa ke u lau atu ʻa Levitiko vahe 25, ke u kamata pē mei he veesi 23 ʻo toki ʻalu hifo ai. Veesi 23, ʻa ia ʻoku pehē, ʻe ʻikai fakatau ʻa e fonua ʻo taʻengata. He ʻoku ʻoʻou ʻa e fonua. He ko e kau muli, mo e kau ʻaunofo ʻa kimoutolu kiate au. Pea ʻi he fonua kotoa pē ʻoku mou maʻu, te mou tuku ke huhuʻi ʻa e fonua. Tau ʻosi sio heni ki he fakamaau totonu mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, mo ne tokangaekina e kakai tukuhāusia, liʻekina, pea mo e masiva. Pea fakakaukau ko ia, ʻoku talanoa leva heni ʻa Levitiko vahe 25, veesi 25 ki he 27, mo e veesi 47 ki he 49, ke tali ʻaki ʻetau fehuʻi lotoa. Kapau ʻoku fakaʻaʻau ʻo masiva ho kāinga, pea kuo ne fakatau ha potu, ha potu pe ko ha ʻapi, pea kapau ʻe haʻu ha niʻihi ʻi hono kāinga ke huhuʻi ia, ke ne huhuʻi ai ʻa ia naʻe fakatau ʻe hono kāinga. Ko e veesi 25 ʻoku kamata mei ai ʻeku lau. Pea kapau ʻoku ʻikai ha tangata ha tokotaha ke huhuʻi ia, pea ʻoku faʻa huhuʻi ia ʻe ia pē, tuku ai ke ne lau ʻe ia ʻa e ngaahi taʻu ʻo hono fakatau ʻo ia, pea ʻatu ʻa hono toe ʻo ia ki he tangata naʻa ne fakatau ia, koeʻuhi ke toe haʻu ia ki hono ʻapi. Tau ʻalu leva ki he veesi 47 ki he veesi 49, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Pea kapau ʻe fakaʻaʻau ʻo koloaʻia haʻao nofo, pe ha muli ʻoku nofo ofi kiate koe, pea fakaʻaʻau ʻo masiva ho kāinga ʻoku nofo ofi kiate koe, ʻo ne fakatau ia ki he muli, pe ko e ʻaunofo ʻoku ʻaunofo ofi kiate koe, pea ki ha tokotaha ʻi he hako ʻo e muli. Hili hono fakatau ia, ʻoku ngofua ke huhuʻi ia. ʻOku ngofua ke huhuʻi ia ʻe ha tokotaha ʻi he kāinga. ʻE ngofua ke huhuʻi ia ʻe ha tokoua ʻene tamai, pe ko e foha ʻoʻona, pe huhuʻi ia ʻe ha tokotaha ʻoku kāinga ofi kiate ia ʻi hono kāinga. Pea kapau ʻoku mafai ke huhuʻi ia ʻe ia pē. Ko hoʻo fehuʻi lotoa. Ko e hā e lao ʻa e ʻOtua ki he taha kuo mole hono tofiʻa, koeʻuhi ko ʻene masiva? Tau ʻosi lau e veesi pea ʻosi mahino pē kia tautolu. Kapau kuo fakaʻaʻau ʻo masiva ha taha, pea ne hanga fakatau atu ʻene koloa pe ko hono kelekele, aʻu pē kiate ia, koeʻuhi ko ʻene masiva, pea ke ne moʻui ai. ʻOku tala mai leva heni, ko e koloa ia ko eni ʻe toki lava pē ke fakafoki mai kiate ia ʻosi ha taʻu ʻe 50. Ko e taʻu ʻe 50 ko eni ʻoku tala mai ko e siupeli ia. ʻA ia ko e ʻaho Sāpate nai ʻoku faʻa hoko ai e siupeli ko eni, pea ʻa ia ʻoku fakamavaheʻi. Fakamavaheʻi ʻaho Sāpate ia ko eni, ko e ʻaho ʻoku lava ke fakamolemoleʻi kotoa e ngaahi moʻua. Write off e moʻua kotoa pē. Pea fakafoki e ngaahi koloa ko ē naʻe fakatau. Pea fakatauʻatāinaʻi mo e pōpula ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he siupeli. ʻA ia ʻe toki ngofua pē ki he siupeli. Ka ʻoku tala mai heni, siupeli ko eni fuʻu taʻu ʻe 50 ko e fuʻu taʻu lōloa, fuʻu fuoloa ia. Ko ia naʻe toe hanga ʻe he fono ko eni ʻo Mōsese ʻo fakangofua. Fakangofua ha kāinga ofi ke ne lava huhuʻi, pe te ne totongi ʻa e koloa pe ko e tokotaha ko eni ʻoku mole within e foʻi taʻu ʻe 50 ko eni. Kimuʻa he foʻi taʻu ʻe 50 ko eni. Tau fakafetaʻi, ē? Haʻu ʻa e manatu, haʻu leva ke manatu e talanoa ko eni ʻo Lute. Talanoa ko eni ʻo Lute mo Poasi. Hoko ʻa Poasi ko e kāinga ofi taha pē eni ʻo Lute. Pea naʻe huhuʻi ʻe Poasi ʻa Lute. Hoko ai ʻa Poasi ko e husepāniti kia Lute. Pea na fanauʻi ai, haʻu ai, fakahokohoko mai ai ʻa e hako ʻo Tēvita ʻo hoko mai ai kia Sīsū. Ko ia kāinga, ko e kāinga ofi taha pē eni ʻoku ne lava, ko ia, ko e kāinga ofi eni te ne lava totongi ʻa e huhuʻi. Ko e fakataipe ia ki ha tokotaha ʻoku toe ofi ange ia he tamai, toe ofi ange ia he faʻē, toe ofi ange he tuongaʻane pea mo e tuofefine. Pea ʻoku ou manatu ai ki he kiʻi tau pē ʻetau kiʻi hiva, he tau himi ʻoku ne pehē mai, kāinga ofi, ko hai e kāinga ofi ko eni? Toki fakaʻosi mai ko Litea, mālō. Mālō lahi atu Heu, ko hai e kāinga ofi? Kāinga ofi ka ko Sīsū pē, ʻēmeni Heu. Tea, ʻoku ʻi ai e talanoa ʻa Paula ʻi he tohi ko eni ko e Hepelū, ki he founga ʻoku fakamatalaʻi ʻaki ʻe Paula ʻa ʻetau feangai pea mo Kalaisi, pea ke haʻi mai ai pē ʻa e fakakaukau kuo ʻosi talanoa ki ai ʻa Talaheu. Mālō. Ko e tui au kuo ʻosi kakato pē foʻi fakamatala ʻa Talaheu. Mālie moʻoni, pea fuʻu fuoloa fau hoʻo taʻe kau mai ki he ako lēsoni ko eni ke ke kau ʻi he ʻi he poupou ki hono ako ʻetau lēsoni. Ko e konga ko eni mo e fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai kiate au, ʻoku toʻo ia mei he veesi tefito, ʻa ia ko e vahe 2 ia ʻo Hepelū, veesi 14 ki he 16. Kae kimuʻa ko ē ke u aʻu ki ai, ko e fehuʻi ia ʻoku nofo maʻu pē hoku ʻatamai, taimi ʻoku haʻu ai ki he foʻi tafaʻaki ko eni. Nofo ko ē ʻo fakakaukau, man, ʻosi fakalea mai ʻe Loutoa, ʻoku ʻi ai homo tuongaʻane, ʻoku ʻi ai hoku taʻokete. Ko e ongo ʻoku mavahe. Pea tapu ange he puipui, pea mo e fofonga ʻofa ʻa Kalaisi. ʻOku ifo pē ʻetau lau ʻatautolu ko eni, ʻi he taimi ʻoku tau ʻilo ai e ngaahi lelei ʻoku ʻomai meiate ia. Ka tala mai leva ke tau ka kiʻi saiti ki he tafaʻaki, ki he meʻa ko ē ʻoku ne fiemaʻu ke ta fai, ʻoku ou tui ʻoku ta kiʻi palopalema kitaua ia he tafaʻaki ko ia. Ka ʻoku ʻi ai e tali. ʻOku lava ke tau fai eni. He tohi ko Hepelū vahe 2 veesi 14. ʻI he foʻi veesi ʻe tolu ko eni, ʻoku fakamahino mai eni kiate kitautolu ʻa e mavahe ʻo Kalaisi. But why? Naʻe anga fēfē ʻene fili ke ʻai hoku tatau? ʻA au hangē ko ʻetau fakahua ʻanenai. ʻA au ko e meimei lua pē ngaahi lēsoni kuo ʻosi. Meimei lua pē ke ta fakakaukau pē ki he meʻa ko ē ʻoku hoto ʻatamai mo e ngaahi meʻa ʻoku te fai. Kovi pea fulikivanu. ʻOku tala mai ko e fili ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi, ke ne ʻai hota tatau. Ko e ʻuhinga ko ia, ko e natula angahala naʻa ne ʻai, ʻoku ʻikai fili ʻo faingofua. Naʻa ne maʻu ʻa e tatau tofu pē ʻoʻou mo ʻoku. Pea ko eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu heni. Ka naʻa ne fili ia ke hoko ko e ofi taha kiate kitaua. Ko e pole faingataʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, tamasiʻi ʻOtua. Tala mai heʻene fili ko ē ke ʻai ʻa e kakano angahala. Tala mai heni. Tonu leva e fakakaukau ko ē he naʻe ʻikai ke ne angahala. Tā ʻoku moʻoni pē ʻa e Lami taʻe hano mele. Tonu pē mo e fofonga ʻo Kalaisi. Ko kitaua ko eni. Ko hotau fetuʻutakiʻanga mo Kalaisi. ʻEne ʻai hota tatau, ko e ʻuhinga ke ta ʻiloʻi ʻoku mahino kia Kalaisi ʻa e ngaahi meʻa kotoa ʻoku ta fou ai. ʻA e angahala ʻoku ta hanga fai, neongo naʻe ʻikai ke angahala ia. ʻO ka ʻoku mahino ki ai, he naʻe tatau ʻa e kakano angahala naʻa ne fie ʻai kiate ia. Pea ko e konga fakamuimui e kiʻi tānaki ʻoku pehē mai. Tala mai naʻa ne mate, ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa ta mate taʻengata. Ko ia ʻa e ʻuhinga naʻa ne kātakiʻi ai ʻa e kolosi, ka ta maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e hokotakiʻanga eni, fehokotakiʻanga eni ʻo Kalaisi pea mo au, ʻoku ou lau, pea ʻoku ou tāʻimālie he ngaahi ʻaho ko eni, he ʻoku ou ʻiloʻi, ko ʻeku fili pē te u tō ai mei langi. Ka kuo ʻosi ʻomi e moʻui taʻengata ʻi heʻene pekia he kolosi maʻaku. Mālō. Mālō lahi atu, ʻe Litea. Mālie maʻu pē taimi ʻoku te lau ai e Fuakava Motuʻa. ʻA e taimi ʻoku hanga he Fuakava Motuʻa ʻo ʻomai e faʻahinga lao. And just for e fānau pē ʻIsileli naʻe ʻenau lao ke maluʻi ʻaki ʻenau kau sevāniti mo ʻenau kakai pōpula. No other nation around them. Naʻa nau mahuʻingaʻia he kau pōpula. Pea ko tautolu naʻe pōpula ki he mate mo e angahala, kuo hifo ʻa Kalaisi, ko hotau tokoua, ʻo fai hotau huhuʻi, ʻoku ou fakamālō atu kia moua Loua hono fakamatalaʻi mai ia. You know, flesh and blood like us. Kakano mo e toto, hangē pē ko tautolu. Talaheu kātaki fakatalanoa mai angē ki he fakakaukau ʻoku ʻomai he kupuʻi lea ko e kakano pea mo e toto ʻa kitautolu. Talanoa mai. Kakano pea mo e toto. Sai. ʻUlu e ʻaho ko eni ʻoku pehē mai, kakano mo e toto, hangē pē ko kitaua. ʻOku fakamatalaʻi mai heni ʻe Hepelū, ʻa hono ohi ʻe Sīsū hotau natula fakaetangata. Koeʻuhi, ke ne fakafofongaʻi kitautolu, pea aʻu pē ki ha taimi, ke ne mate maʻa kitautolu. Hā eni ʻa Hepelū vahe 2, veesi 9, veesi 14 ki he 16. Pea mo Hepelū vahe 10, veesi ʻe 5 ki he 10. Ko eni ʻa e fakavaʻe ʻo e faʻufaʻu hotau fakamoʻui. Pea mo e ʻamanaki ki he moʻui taʻengata. Fakatatau ki hoʻo fehuʻi. ʻOku fakamatala e ngaahi veesi lahi ia ʻa Hepelū, ki he ngaahi tōnounou hotau natula fakaetangata. ʻi hono fakalea ko ē ʻo pehē, ko e kakano mo e toto. ʻA ia te u lau atu e ngaahi veesi ko eni, ʻoku ou tui te ne tali pē ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni ʻe ongo ua. ʻIa Mātiu vahe 16 veesi 17 ʻoku pehē, naʻe pehē ʻe Sīsū kia Saimone Pāsona, ʻoku ke monūʻia, he naʻe ʻikai fakahā ia kiate koe ʻi he kakano mo e toto, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Toe lau mai ʻia Kalētia vahe 1 veesi 16, ke fakahā hono ʻAlo ʻiate au, koeʻuhi ke u malanga ʻaki ia ʻi he ngaahi Senitaile, kae ʻikai leva ke u fakakaukau mo e kakano mo e toto. Pea ʻoku ou, ʻia 1 Kolinitō vahe 15 veesi 50, pea ʻoku ou tala eni, ʻe kāinga, ʻe ʻikai faʻa maʻu ʻe ha kakano mo e toto ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai faʻa maʻu ʻe he ʻauʻauha ʻa e taʻefaeʻauʻauha. ʻIa ʻEfesō vahe 6 veesi 12 ʻoku pehē mai, he ʻoku ʻikai ko e taufangatua ē ko eni mo e kakano mo e toto, ka ʻi he ngaahi pule, mo e ngaahi mālohi, mo e kau pule ʻo e fakapoʻuli ʻo e māmani, mo e kau laumālie kovi ʻi he ngaahi potu ʻi ʻolunga. Ko e pehē ko ia ko e kakano mo e toto, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakamamafaʻi mai hotau fakangatangata mo e tuʻunga totonu ʻoku tau ʻi ai. Hangē ko e lau ko eni ʻoku tau vaivai, tala mai ia ʻe ʻEfesō vahe 6 veesi 12. Tau masiva, ko e lau ia ʻa Mātiu vahe 16 veesi 17, mo Kalētia vahe 1 veesi 16. Pau ke tau mate, ko 1 Kolinitō vahe 15 veesi 50 ia. ʻOku fakamatalaʻi mai ʻe Hepelū, naʻe hoko mai ʻa Sīsū ia ʻo tatau tofu pē mo e kāinga ʻi he meʻa kotoa pē. Hepelū vahe 2 veesi 17 ia. Ko e fakalea ko eni, ko e toto mo e kakano, ʻoku ʻuhinga ia naʻe hoko mai ʻa Sīsū ko e tangata moʻoni. Naʻe ʻikai ke pehē meimei tangata, pe hangē ha tangata, kae naʻe hoko mai ia ko e tangata moʻoni, ko e taha pē ia ʻo kitautolu. Ko ia pē. Mālō. Mālō. ʻOku ou toki fakatokangaʻi hake ʻoku tau lele tautolu he Tūsite kae tuku e Mōnite ia. Sai pē, Talaheu. Ko ia, ko ia, ka toe hoko atu pē, teʻeki ke ʻosi ia ko eni, hangē ko e lau kuo ʻomai foki e Mōnite Tūsite. ʻE. No problem. Ka ko e ʻosi pē ko ē ʻetau Tūsite, pea tau toki foki he Mōnite, pea tau toki ʻalu ai. Hoko atu pē. Mai leva konga fakaʻosi ena ʻe pehē mai, ko e fehuʻi. Ko e hā naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū ʻo hoko ko e tangata, ʻo hangē pē ko ē ko kitautolu? ʻI Hepelū vahe 2 veesi 9 ʻoku pehē, ko e faʻufaʻu pē eni ia pea ko e palani pē eni ia ʻa e ʻOtua, ke hoko mai ʻa Kalaisi ko e tangata, ko e foha ʻo e tangata. Naʻe fakakalauni ʻaki ʻa e nāunau mo e ongoongolelei. ʻI heʻene hoko mai ʻo tangata, naʻe ngaohi ia ke moʻulaloa ange ʻe he ʻāngelo, koeʻuhi ke ne mate maʻa kitautolu e faʻahinga ʻo e tangata. Naʻe hoko ʻa Sīsū ko hotau fakafofonga, ko hotau fetongi, pea mo e faʻifaʻitakiʻanga kiate kitautolu. Naʻa ne mate maʻa e tokotaha kotoa pē, pea naʻa ne moʻui ha moʻui haohaoa. Naʻa ne kātekina e mamahi mo e fakamā koeʻuhi ko kitautolu. Ko e fakamanatu ia kiate kitautolu ʻa ʻene hoko mai ko hotau kāinga ofi. Mālō. Fakamālō lahi atu Talaheu he vahevahe. Litea, flesh and blood like us. ʻE? Talanoa mai ange Litea ki he meʻa kuo fai ʻe Kalaisi maʻa kitautolu, ke tokoniʻi ʻaki kitautolu ʻi heʻetau flesh and blood, pe ko ʻetau vaivai. Talanoa mai kātaki. Unmute mai ho maika. Sorry. Ko e ngaahi veesi eni ʻoku ʻomai ko ē ke poupou ki he tali ʻo e fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai. Hepelū vahe 7 veesi 28, veesi 26 ki he 28. ʻOku tala mai, ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha taulaʻeiki ia ke hangē ko Kalaisi. Tau ʻomi ki he ngāue ko ē faifehikitaki, naʻe ʻuluaki ʻomai kau taulaʻeiki, ʻuluaki fai feilaulau ko e ʻuhinga ko ʻenau moʻui, fakamolemole ʻenau ngaahi angahala, kātoa kātoa. Maʻa ia, pea toki fai leva fakamolemoleʻi ʻo e kāinga ʻo ʻIsileli. ʻOku ʻi ai hono kehekehe, tau sio leva ki ai, ki he ngaahi ʻuhinga ʻoku ʻomai he ʻEiki, ʻi he ngaahi tala fakatātā ʻoku ʻomai ke tau muimui ai, ke ʻāʻāsili ʻetau ofi kiate ia. Pea tala mai leva heni, kehe pē ʻOtua ia. Ko ia ia, fiemaʻu ko Haʻu hangatonu pē, ʻosi mahino pē naʻe ʻikai ke ʻi ai, ko e taulaʻeiki ko eni naʻe ʻikai ke angahala. Ka ko kitaua, ʻomai e fakakaukau ko eni fiemaʻu ke ta hanga ʻo fakamaʻa. ʻI he taimi ko ē ʻoku ta vaivai ai, ʻi he toto mo e kakano, fiemaʻu e feilaulau ʻeta moʻui, ē? Ko e meʻa ia ʻoku fuʻu fiemaʻu hangē ko e lau e veesi ko ē. Hepelū vahe 9 veesi 14, ko e toe hā leva eni ki he fiemaʻu ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Okay? ʻOku ta fiemaʻu ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Taimi ko ē ʻoku ta tōnounou ai, ʻoku ta fiemaʻu. Naʻa ne foaki ʻe ia maʻa e ʻOtua ko e Lami taʻe ʻi ai hano mele. Pea ne fakamaʻa ʻetau ngaahi fakakaukau. Ko e lea ko ē ʻoku ʻomai he lēsoni ko e conscience. ʻOku hangē ʻoku mālie ʻene haʻu e foʻi veesi, tau pehē pē taimi lahi ko e angahala. Pea ʻikai ke tau fuʻu hanga fakaikiiki, ke mahino ko e tupuʻanga e angahala kotoa pē mei fē. Mei hotau foʻi ʻuto, pea mo hotau loto, ē? Pea tau toki fakahoko leva ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻosi ʻi ai. Ko eni, ko e founga eni, ʻi heʻetau kakano, ko e tōngofua atu, ē? Kau tala mai heni kiate kitautolu, ko e tangata eni te ne hanga fakamaʻa, ʻo aʻu ki he ngaahi konisēnisi, mo e meʻa ʻoku puli, ko ia tokotaha pē ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi. Hepelū vahe 2 veesi 14 ki he 17, ko e faʻahinga ʻo e tangata ko e kakano mo e toto pē. Pea fie toʻo ʻe Sīsū hotau tatau, ka lava ke fakangata e mate, ko ʻetau ngaahi veesi tefito ai pē eni, ka tau maʻu e moʻui taʻengata. Fakaʻosi, Hepelū vahe 8 veesi 10, ko e meʻa eni te tau fakatuʻumaʻu ai ʻi hotau kakai, pe ko kitautolu ʻi heʻetau moʻui ʻoku fai he māmani ko eni, tala mai ke tau ʻai ʻa e ngaahi fono ʻa Kalaisi ki heʻetau ngaahi fakakaukau. ʻOua naʻa ngalo ʻia kitautolu. Ko e lehilehiʻi ko ē kitautolu ke ʻoua naʻa tau tō, pea tau kumi excuse ko hotau kakano. Tala mai heni, ʻai ʻene ngaahi fono ki heʻetau moʻui. Pea tala mai te ne hoko, ko e palōmesi eni ʻoku ne ʻomai. Ka ke ka ʻai ʻa ʻeku fono ki hoʻo moʻui, te u hoko ko ho ʻOtua, pea te mou hoko ko hoku kakai. Mālō. Fakamālō lahi atu ʻe Litea kae ʻumaʻā Talaheu. Vahevahe fakamāfana. Lolotonga pē ʻi heʻetau kakano, hala ha ʻamanaki. Fie hifo hifo ʻa Kalaisi ʻo ʻai hotau kakano. Koeʻuhi pē ke ʻi ai haʻata ʻamanaki. Yeah, praise God. Fakamālō mo e ʻEiki siʻi ʻofa. Sai pē ko tautolu, tau kiʻi lele ki mui, tau lele ki muʻa, pea tau toe kiʻi lele ki mui. Talaheu, ka ta talanoa mai ange. ʻOku ʻi ai nai ha palāleli ʻi he fili ʻa Mōsese naʻe fai, pea mo e ngāue ʻa Kalaisi naʻe fai maʻatautolu? Talanoa mai kātaki. Mālō. ʻE toʻo mai eni ʻi he tohi ko ena Hepelū vahe 2 veesi 11. ʻOku fakamatalaʻi mai ai, naʻe ʻikai ke mā ʻa Sīsū ia ke ui kitautolu ko hono kāinga. He naʻe taha pē ʻa Sīsū ia pea mo e ʻOtua. Naʻa ne tali pē kitautolu ke nau hoko ko hono fāmili pea mo e kāinga ofi. ʻI he fehuʻi ʻoku ke ʻomai Lotoa, ki he fili ko ena ʻa Mōsese, mo e ngāue ʻa Sīsū naʻe fai ko ena maʻa kitautolu. Te u lau atu pē veesi ʻoku ʻomai ki heni, ʻia Hepelū vahe 11, veesi 24 ki he 26. ʻA ia ʻoku pehē: Ko e tui ʻa Mōsese, naʻa ne liʻaki ai, ʻi heʻene lahi, hono ui ia ko e tama ʻa e ʻofefine ʻo Felo, ʻo ne fili muʻa ke ne kātaki ʻa e mamahi fakataha mo e kakai ʻa e ʻOtua, ʻi heʻene maʻu ʻa e fiefia ʻo e angahala ʻo e fuoloa siʻi, ʻo ne lau ʻa e manuki koeʻuhi ko Kalaisi, ko e koloa lahi hake ia ʻi he koloa ʻo ʻIsipite. Naʻa ne sio fakamamaʻu ia ki he totongi, pe ko e reward. Tau kiʻi sio ange pe ko e hā e fakafehoanaki pe ko e fakapalāleli ko eni ʻo Mōsese kia Sīsū. Ko Mōsese, ko e ʻofefine ia, ko e foha ia ʻofefine ʻo Felo. Ko Sīsū, ko e ʻAlo pē ia taha ʻo e ʻOtua. Ko e tokotaha mālohi mo ʻiloa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻaho ko ia, ko Sīsū, ko e hau taʻeliua ia. Tokotaha naʻe lea mālohi, leʻo afea, pea ngāue mālohi, ko Sīsū tofu pē eni. Maʻu ʻa e tuʻunga māʻolunga, taha ia e kau sōtia, ko e taha ia e taki e kau sōtia ʻa Felo. Ko Sīsū, ko e taki tau ia e kau tau ʻa e ʻOtua. Maʻu ʻa e ngeia, ko e pilinisi hoko ia ki ʻIsipite, Talamai ko Sīsū, ko e Pilinisi ʻo loto langi. Naʻe hoko ʻa Mōsese ko ha fakalaloa ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e ngāue pē ia ʻa Sīsū ʻoku ne fai he lolotonga ni maʻa kitautolu. Pehē ʻi he fakamatala ngaahi veesi ko ē naʻa tau ʻosi lau. Naʻe ʻikai ke ne loto ke ne maʻu ʻa e ngaahi monūʻia, pea mo e fiefia ʻa e ngaahi meʻa mole moʻosi, ʻa e koloa ko ē ʻa ʻIsipite. Ka naʻa ne fili ke ne kau fakataha pea mo e tukuhāusia, mo e pōpula, taʻeʻiloa, pea mo e hala ko ē ha mālohi, ko e fānau eni ʻa ʻIsileli, ko e pele ʻofaʻanga eni ʻo Sihova. Ko e pele ʻofaʻanga eni ʻo Sihova, naʻe ʻikai ke mā ia ʻi he kau fakataha mo kinautolu. Pehē pē ʻa e fili ʻa Sīsū ke hifo ʻo kau fakataha mo kitautolu. Naʻe ʻikai ke mā ia heʻene ui ʻa kitautolu ko hono kāinga, ka ko e fehuʻi. Ko e hā naʻe liʻaki ai ʻe Mōsese ʻa e langilangi mo e ngeia mo e faingamālie ko eni ʻo ʻIsipite? Talamai, naʻe sio ia ʻi he tui ki he totongi, pe ko e reward ko eni ʻoku tau lau ki ai. ʻA e tofiʻa. Tofiʻa fē, tofiʻa ko ē ʻi hēvani. Neongo naʻe ʻikai ke ne maʻu ʻe ia e tofiʻa ko eni ʻo e Kēnani ʻo māmani, ka naʻa ne maʻu ʻe ia ʻa e tofiʻa ʻo langi. Ko e tofiʻa ko eni kāinga fanongo, ʻoku tau fakaʻānaua ki ai. ʻApi ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha mamahi. ʻApi ʻoku fai ai, maʻu ai e fiefia taʻengata. Hangē pē ko e faʻa malanga ko ē ʻetau fanga kui ʻo ʻetau Siasi Tonga. Ko e lelei ʻe maʻu, ko hēvani mo e moʻui taʻengata. Pea tuku pē ke fakaʻosi atu ʻaki ʻa e kiʻi konga ʻo e himi ʻa e Uēsiliana ʻoku ne pehē mai, ko e talanoa ʻo Sīsū naʻa ne tuku ʻa langi mo hono masani. Fakamālō ʻi he ʻofa ʻa hotau ʻOtua, ke tuku ʻa langi mo hono masani, kae haʻu ʻo hihia, ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. Ko ia pē, mālō. Mālō atu Talaheu. Mālō lahi atu ʻa e tānaki fakaʻofoʻofa. Litea, fakamolemole. Kuo tau sio tautolu ki he tā sīpinga ʻa Mōsese. Pea mo hanga ʻe Talaheu ʻo ʻomai ʻa e tatau, ngaahi meʻa ʻoku tatau ʻa Mōsese, ʻo fakatatau mai ki ai mo Kalaisi. Mahino ia, ko e hā leva e fakaʻamu ʻa Sihova kia koe, kia au, kiate kitautolu? Talanoa mai, ʻe Litea. Talatalanoa pea heu ki he fakaʻofoʻofa ʻo hēvani ko eni ʻoku tau sio la ki ai, ē? Ko e hā leva ʻa kitaua, ko e fai ko eni ʻi māmani. Pea hangē ʻoku ngali muʻa mai e fakakaukau ia, pea mo ha ʻuhinga te tau toki feinga ki he fakakaukau ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke pehē, ʻoku tonu pē fokotuʻutuʻu e lēsoni ko eni ʻoku tala mai, naʻa ne ʻuluaki ʻomai pē ia ʻa e ʻapi ko e meʻaʻofa. He, ʻoku ʻuluaki ʻomai, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻetau fakafeangainga kiate ia, ke tau maʻu e meʻaʻofa. No. ʻOsi ʻomai e meʻaʻofa ia maʻa kitaua, pea ko e hā leva eni, ʻo fakafua eni ʻi he hā? Pea ko e konga ē ʻoku ou tali atu, te u kamata meia Mātiu vahe 10 veesi 32 mo e 33. Ko e fakaʻamu ko ē ʻa Kalaisi kiate au. Tala mai eni, naʻe talanoa pea naʻe moʻui ʻaki ʻe Sīsū ʻa e ngaahi fekau ʻa ʻene Tamai ʻi he ʻao e kakai tokolahi, ʻi heʻene kei ʻi māmani. So ko e konga ia ʻuluaki tala mai eni. ʻA ia ko e ʻuluaki tali ʻoku ʻomai he foʻi veesi ko eni. Naʻa ne ʻai. He tala mai, ko e meʻa tofu pē te ne fai kapau naʻe ʻi langi pe ʻi māmani, kei fai pē he ʻEiki ʻa e foʻi meʻa tatau ko eni. Kapau leva te ta maʻi, pe te ta sītuʻa meia Kalaisi, ko e konga eni ʻaʻaku. Tala mai te ne fai ʻa e meʻa tatau kiate kitaua ʻi he ʻao ʻo ʻene Tamai. Ko e meʻa fakaloloma eni ʻetau fakakaukau ki ai, kapau ʻe aʻu ʻi he fuʻu meʻaʻofa ko eni ʻoku ʻomai. Pea aʻu ia ki he ʻaho ko ia, ʻoku ʻilo pē ʻoku ʻi ai e foʻi talanoa lahi ki he foʻi loto lēsoni ko eni, ʻoku talanoa ʻe ai e fakasītuʻaʻi he tuʻi, ʻa e meʻaʻofa naʻe talaange he ʻOtua, naʻe foaki he ʻOtua te ne ʻoatu. Ko eni, ʻoku tala mai kiate kitautolu he lēsoni ʻaho Mōnite. Kapau te tau sītuʻa. Pea ko e ʻuhinga ē te tau, ʻoku malava pē ke tau tuʻu tautolu ia ʻo lea ʻEiki, fakafetaʻi, ʻēmeni, ʻi he ʻao e kakai, ka ʻoku mamaʻo hotau loto. Ko e konga ia ʻoku ou fakatuʻutāmaki kia koe mo au ke ta hanga vakaiʻi. 2 Tīmote vahe 1 veesi 8 mo e veesi 12 pē, ʻoua naʻa tau mā foki ke tala ʻa e ngaahi ngāue fakaofo kuo fai ʻe he ʻEiki, maʻa ʻene moʻui, maʻa e talanoa ko ē ki he ʻEiki ʻataʻatā pē. Not the things that he had done for you. Ko ʻetau talanoa pē eni ʻEiki. Pea ʻoku hangē pē ko e tangata tohi ko eni, ʻoku tau meimei ke tau fakafuofua pē ko Paula naʻa ne fai e lea ko eni. Pea pehē ʻe Paula, pea mo au foki. ʻA e ngaahi meʻa kotoa pē kuo mou sio, kuo u fou ai, ʻa e ngaahi lelei ko ia, ʻoua naʻa ke maake ke tala. Ko Paula, ne hanga pē ʻo tala ko e pōpula ia ʻa Kalaisi. Pea fakamahino he veesi ko eni kiate kitautolu. Ngaahi lelei, totonu ke tau talanoa ʻaki ki he moʻui ʻa Kalaisi, mo e moʻui ʻa Paula. ʻOua te tau mā. Veesi 12, ʻoku ʻi ai e tala loto mālie ʻa Paula ʻoku ne pehē mai kiate kitautolu. Ko e meʻa ia ʻoku ou poletaki ai ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. He ʻoku ou ʻosi ʻiloʻi lelei pē ʻe au. Foʻi konga ko ē fakamuimui ʻo e poletaki ko eni ʻoku ne fai pe ko e meʻa ʻoku ne tuʻuaki, tala mai, ʻoku ne ʻilo pau ʻa ia ʻoku tui ki ai. Ko e fehuʻi ko ē kia koe mo au, fehuʻi pē kātoa mo heu tau fai lēsoni ni. ʻOku ke ʻilo nai ho ʻEiki? He kapau ʻoku ʻikai ke ta ʻilo, ʻe faingataʻa kiate kitaua ke ta tui pe te ta tala ʻa e ngaahi talanoa lelei ko eni. Kapau ʻoku ʻikai ke ta hanga ʻo tau ʻiloʻi. Pea tala mai ʻoku ne ʻilo pau ʻa e meʻa ko ē ʻoku ne tui ki ai. Tala mai ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi konga mālie kiate kitaua ʻi he veesi ko eni. Pehē ʻe Paula, ʻe maluʻi ʻe he ʻEiki kotoa ʻa ia kuo u tala pē ki ai. Pea ʻe ʻoua, pea te ne hanga ʻo tukuange ʻa ia ʻoku tafoki mei ai. Hē? Ko e veesi mālie ʻoku ʻomai ke tau sio ki ai. Hepelū vahe 13, veesi 12 ki he 15, tala mai naʻe pekia ʻa Kalaisi ia ʻi he tuʻa ʻā kolo. Ko ʻetau talanoa ko ē ki he nofo ʻa ʻIsileli, naʻe talanoa ʻa Toa ʻanenai, ki he anga ʻetau fakakaukau, ki he maau e fokotuʻutuʻu ʻo ʻIsileli. Ko e meʻa kotoa pē hūfanga he fakatapu, naʻe kovi, naʻe fai kotoa ia ki tuʻa kolo. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku ʻomi mei he foʻi lea ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻetau fakakaukau ē. Ko kinautolu ko ē naʻe kilia, naʻe tuku ki tuʻa kolo. Ko kinautolu ko ē naʻe feʻauaki pea taimi ke tolomakaʻi, naʻe tuku nautolu ki tuʻa kolo. Tatau atu fie kai fefine. Ko e meʻa kotoa pē, naʻe ʻikai ke taau mo feʻunga, naʻe teke ki tuʻa kolo. Naʻe tau tau hotau fakamoʻui ʻi tuʻa kolo. Pea lolotonga ʻetau talanoa he foʻi fakakaukau ko ia. Fai e kau Pāsova ia he feilaulau ko ē he ngaahi fuʻu temipale fakaʻofoʻofa. Lolotonga eni ʻoku tau tau ʻa Kalaisi ia ʻi he kolosi, ʻi tuʻa ʻā. Sai, ko e pole ko ē kiate kitaua, ʻoku totonu ke ʻai mo ta kiʻi lava ke ta hanga ʻo tali ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku ta fepaki mo ia he moʻui. Ka ʻi ai ha faingataʻa ia toe lahi ange faingataʻa naʻe fou ai hotau ʻEiki. Pea ʻai pē mo ta kiʻi fakatōkilalo, ko tuʻa kolo naʻe ʻi ai hotau ʻEiki. What is there for us? Ko e hā e meʻa ia kiate kitaua ke ta hanga ʻo fakakaukauʻi ʻe taua? ʻOku ʻikai ko ha poupou eni ke ta fai hala pea ta toki aʻu ai ki tuʻa kolo, no. Totonu pē ke mahino kiate kitaua e ngaahi faingataʻa ko ia. Veesi 15 fakaʻosi ko eni ʻo e konga ko eni ʻoku tala mai, ko e fua pē ia ʻo hotau loungutu. Manatuʻi ko e tala mai ko e hā ʻetau founga ʻa taua maʻa e ʻEiki. Ko e hā ʻeta meʻa ke fai? Ko e fua pē hotau loungutu ko e hā? Fakafetaʻi. Ko ʻetau feilaulau pē ia. Ke ʻoua naʻa tau mā, ke tau lea hono huafa. Pea ke tau tala ʻene ngaahi ngāue lelei, mo tau fakafetaʻia ia. He ʻoku hanga mai ia mei langi kiate kitaua ʻi māmani. Mālō. Fakamālō lahi atu e Talaheu, ka ʻoku mālie ʻitea. Man, I'm so blessed, eh? Fiefia fanongo hoʻomo vahevahe. Ko e fakakaukau mālie naʻe fakaʻosi ʻaki ki ai ʻe Litea. ʻA e pekia ʻa Kalaisi ʻi he tuʻa kolo. Outside the city gates, eh? Fakamolemole naʻa lahi e taimi ke tau veteveteki ʻa e fakakaukau. But he bypassed the temple. Fakalaka atu he ʻesi feilaulau. Pea ʻalu ki he feituʻu ko e ʻanangaʻanga ʻo e fakapoʻuli. Ko e tafe hono toto mo hono kelesi. Ko ia ʻoku kilia fakalaumālie, feʻauaki fakalaumālie, vaivai ʻa e toto mo e kakano. Feituʻu ia ko ia te ke maʻu ʻi he tuʻa kolo, ko e feituʻu ia naʻe haʻu ʻa Kalaisi ki ai. Kapau naʻe hokohoko atu pē hoʻo lau e veesi, ʻoku pehē e veesi, therefore, tau ʻalu ki he tuʻa kolo. It's an encouragement. Fai ʻe Mōsese e fili, ko moua ena mou talanoa mai ki ai. Ko tautolu kātoa ko eni ʻoku ʻi ai hotau fatongia. I pray, ʻi ha ʻaho te tau fakakakato ai ʻa e ngaahi fakaʻamu ʻa Kalaisi maʻatautolu. Talaheu kātaki, talanoa mai. Ko e hā nai naʻe fakaʻatā ai ʻa Sīsū ke fou he faingataʻa? Talanoa mai kātaki. Mālō Lotoa. Ko e ʻulu e ʻaho ko eni, ko e fakahaohaoaʻi ʻi he ngaahi mamahi. Ko e hā nai e ʻuhinga naʻe faingataʻaʻia ai pe naʻe mamahi ai ʻa Sīsū ʻi heʻene moʻui? Tau sio heni ki he Hepelū, vahe 2, veesi 10, veesi 17 mo e 18, ko e ngaahi veesi ena ʻoku ʻomai ke talanoa mai ki he konga ko eni. Veesi 10 naʻe pehē, ʻoku ne pehē: He naʻe taau ia mo ia, ʻoku maʻana ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku mei ai ʻa e meʻa kotoa pē, ʻi he ʻomi ʻa e foha ʻe tokolahi ki he nāunau, ke fakahaohaoa ʻi he ngaahi mamahi ʻa e ʻEiki ʻo ʻenau moʻui. Veesi 17. Ko ia naʻe taau ai mo ia ke hoko ʻo tatau mo hono kāinga ʻi he meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ke ne hoko ko e fungani taulaʻeiki lahi, ʻaloʻofa mo angatonu ʻi he ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua, ke fai ʻa e fakalelei, koeʻuhi ko e angahala ʻa e kakai. Pea veesi 18 ne pehē mai: He ko e meʻa ʻi heʻene mamahi ʻaʻana ʻi hono ʻahiʻahiʻi, ʻoku ne faʻa fai ke tokoniʻi ʻa kinautolu ʻoku ʻahiʻahiʻi. ʻI he veesi 10 ʻoku ne pehē: Naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ko Sīsū ke haohaoa ia ʻi he ngaahi mamahi. Ko e fakamatala eni ʻoku ngali fakaʻohovale. Ka ʻoku toe ʻomai pē ia ʻe Hepelū vahe 1 veesi 3, ʻoku ne tala mai ai, ko Sīsū, ko e malama ia ʻo e nāunau ʻa e ʻOtua, pea tatau ʻaupito pē ia pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai haʻane angahala, ʻikai hano mele, tala mai, ko e māʻoniʻoni ia. Ka ʻoku fakamahino mai he ngaahi veesi ko eni, naʻe fou atu ʻa Sīsū ʻi he ngāue ko hono fakahaohaoaʻi pe fakakakato. ʻA ia naʻe taau ai mo ia ke hoko ko e fakamoʻui kiate kitautolu. Naʻe haohaoa ʻaupito pē ʻa Sīsū ia, he naʻe fakanāunauʻi pē ia ke hoko ko hotau fakamoʻui. Ko e fehuʻi, ʻo founga fēfē? Tau sio ange ki he Hepelū vahe 2, veesi 10, ko e ngaahi veesi pē ko eni naʻe ʻomai pē ki he lēsoni, Hepelū vahe 2 veesi 10. Konga fakaʻosi. Ke fakahaohaoaʻi ʻi he ngaahi mamahi ʻa e ʻEiki ʻo ʻetau moʻui, pe ko e Captain of our salvation. Naʻe pekia ʻi he kolosi, ko e feilaulau, ko e fakatonuhiaʻi kitautolu ki he Tamai. Ko e feilaulau, ʻoku taau ai ʻa Sīsū ke hoko ko hotau fakamoʻui. ʻI he Hepelū vahe 5 veesi 8, naʻe akonekina ʻa Sīsū ke talangofua he mamahi. ʻOku mahuʻinga e talangofua he foʻi konga ʻe ua. Tala mai, naʻe tali lelei ʻa ʻene feilaulau ʻe he ʻOtua, koeʻuhi pē ko e hā, ko ʻene talangofua. ʻI heʻene mamahi, naʻe hoko ia ko e faʻifaʻitakiʻanga, koeʻuhi pē ko e hā, ko ʻene talangofua. Ko Sīsū, tala mai ko e pule aoniu ia ʻunivēsi, he ko e ʻOtua ia. Naʻe ʻikai fiemaʻu ia ke fou atu he talangataʻa pea toki talangofua. ʻIkai, ko ia ia ko e tuʻi, ko e pule aoniu. Tukulolo, pea talangofua, mei he hākeakiʻi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, naʻa ne hoko ko e foha talangofua ʻo e tangata. ʻI he Hepelū vahe 2 veesi 17 mo e 18, ʻoku hanga ʻe he mamahi ʻo fakahaaʻi ʻa Sīsū ko e taulaʻeiki fai meesi mo faitotonu. Naʻe ʻikai ke pehē ko e ngaahi mamahi naʻa ne fakatupunga ʻa Sīsū ke lahi ange ʻa ʻene ʻaloʻofa. Ka ko ʻene ʻaloʻofa pē ʻa Sīsū ia naʻa ne fili tauʻatāina ke pekia ʻi he kolosi, ko e kamataʻanga ia hotau fakamoʻui. Hepelū vahe 10, veesi 5 ki he 10. Naʻe fakafounga ʻi he ngaahi mamahi ʻa hono fakamatala mo fakahaaʻi ʻa e moʻui ʻofa fakatokoua ʻa Sīsū. ʻOku mahino mai leva, pea mei he ngaahi veesi ko eni, ʻa e ngaahi mamahi ko ē naʻe fou atu ʻa Sīsū he taimi ko ē naʻa ne ʻi māmani ai. Tau sio heni pe ko e hā ʻene misiona naʻe fai ko ē ʻi māmani. Talamai naʻe hāʻele mai ʻo hoko ia ke ne faingataʻaʻia ka tau fiemālie. Naʻe hoko ia ke mamahi ka tau fiefia. Naʻe lauʻikoviʻi ia ka tau ngali lelei. Talamai naʻe mate ka tau moʻui. Pea moʻoni ai e kiʻi foʻi lea ko eni ʻoku taka, no pain, no gain. Fakafetaʻi Sīsū, hoʻo taʻefihi ka mau moʻui ai. Mālō. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō atu Talaheu. ʻĒmeni, ʻēmeni. ʻItea, kātaki talanoa mai. Kuo mahino ko hotau tufakanga ko e mamahi pē mo e faingataʻa. ʻOku ʻi ai nai ha founga te tau lava ʻo matuʻuaki ʻa e faingataʻa ʻo e moʻui ko eni? Talanoa mai kātaki. Sai, hoko atu ai pē he meʻa ʻoku fakamatala ki ai ʻa Loma vahe 5, veesi 3 ki he 8. Talamai heni, ʻoku totonu, ko e foʻi fakalea ko e veesi talamai ʻoku totonu kia kitaua ke ta fakafetaʻi ʻi he ngaahi faingataʻa ʻoku ta fou ai. Meʻa eni ʻoku faingataʻa ke ta hanga ʻo ta tali, lolotonga ʻeta maʻu ʻa e natula angahala, ʻoku faingataʻa maʻu pē. Ka ʻe ngalo nai ʻia kitaua ʻa e natula tatau pē naʻe ʻai ki he tamasiʻi ʻOtua? Ka naʻa ne pole ke ne hanga ʻo ʻai, ke ne ʻi he kolosi ko e ʻuhinga ko koe mo au. Talamai ko e foʻi fakakaukau ko eni ko ē, ʻosi mahino ki he taha kotoa ʻa e faingataʻa ʻoku tupulaki mei ai ʻa e meʻa ko eni, ʻa e moʻui feinga, ʻa e ngāue mateaki, ʻa e ʻulungaanga ʻoku lava fakatupulaki ke ofi ange ki he ʻEiki, pea talamai eni, pea mo e ʻamanaki. Kapau tau ʻomai ia ki he konga ko eni ʻo e lēsoni ko eni, talamai, ko e hā nai e ʻamanaki ko ia? Ko ʻetau, ʻikai ko e ʻamanaki e Kalisitiane ʻoku tuku kotoa ʻia Kalaisi. Pea talamai ʻe pehē ni, hoko atu e veesi talamai, ʻoua te ta hanga ʻo māʻi hota ʻamanakiʻanga. How is it possible? ʻOku anga fēfē ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻi ai pē lea ʻoku mahino maʻu pē. Ko e nima ʻoku ne fafanga ko ē, te ʻalu kita ke te uʻu ʻe kita tapu ange mo ʻetau ako fai, ē? Ko ia ko ē naʻa ne hanga ʻo ʻomai ʻa e ngaahi lelei kotoa ko eni. Ko ia ko hotau ʻamanakiʻanga. Pea hangē ʻoku ta kiʻi māʻi. Ta siosio ko e hā e haʻofanga ʻoku ta ʻi ai. Pea hangē ʻoku ʻikai ke ta faʻa lava ke ta lea ʻaki hono huafa. Ka ʻoku talamai heni, ko e ngaahi fakaʻānaua ki hēvani pe ko e ʻEiki, ʻoku talamai ko e ka meʻa ke ta mā ʻaki. Tala, pea ke ta moʻui ʻaki. ʻOku ʻi ai leva e konga mahuʻinga ʻo e foʻi veesi ko eni ʻoku ou toʻo mai. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne ʻomi ki hotau loto ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ke tau maʻu, ke ʻoua naʻa tau mā, te tau maʻu e ʻofa, ka ʻe fakafou eni ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Veesi hono ono. Fēfē ke tau manatuʻi ange kiʻi lau ko eni ʻoku talamai eni, ʻi heʻetau vaivai, mo ʻetau angahala, mo ʻetau palakū ʻaupito. Talamai, naʻe kei fili pē ʻa Kalaisi ia ke mate, ko e ʻuhinga pē ko au. Te ʻomi ko ē ke oʻo tonu ki heʻeku moʻui. Kapau naʻe tokotaha pē au, ko e angahala. Oh yes, he will choose to die on that cross just for me. Ko hoku mahuʻinga ia, pea ʻoku ou sio ko ē ki ai heʻetau foʻi ako he ʻaho ni. Te anga fēfē ʻeta māʻi ʻa e tokotaha kuo fili tauʻatāina pē ia ke mate maʻu. Talamai ʻe ia kiʻi fakatātā ʻoku ʻomai ke anga ʻetau moʻui. Tataitai ke tau sio pea ko teʻeki ke u aʻusia ʻe au ha tokotaha ʻoku fakaʻamu ke mate, ko e ʻuhinga ko ha taha ngāue pōpula. Ko ha taha ʻoku angakovi. ʻOku ʻikai ke tau talanoa tautolu ki ha taha ʻoku angalelei pe fakaʻofa. Ko ha tokotaha ʻoku angakovi ʻi he sōsaieti, ʻikai ke fie ʻai ko hono hingoa ʻoku hanga kehe he taha kotoa ʻoku tau fie lea mei ai. Pea ʻoku tataitaha ki he halaʻatā. Ke ʻi ai ha taha ia ʻe fie mate ko e ʻuhinga ko e taha ko eni. Tau toe ʻomi ke toe ofi ange pe toe kiʻi māʻolunga ange. Teʻeki ai ke tau fuʻu hanga tautolu fakatokangaʻi. Mahalo ko tautolu pē mātuʻa ʻoku tau pehē, kapau ko e puke ko eni hoto foha, ke ta fetongi mai ke u maʻu ʻe au, ke u mate au, ka ke hoko atu koe. Ngaahi lea pē ʻoku tau faʻa fai ka ʻoku ʻikai ke ʻilo ko e hā e kakato e moʻoni ko ia. Ē? Ko e konga ko eni, toe faingataʻa ke tau maʻu ha taha ke mate maʻa ha taha angalelei, mo ha taha ʻoku nofo ki he ʻOtua. Ka ʻoku talamai heni, naʻe fakahā ʻe Kalaisi kiate kitaua ʻa e ʻofa maʻongoʻonga ko eni, lolotonga ʻeta fulikivanu mo e fonu angahalaʻia ʻeta moʻui, naʻe pekia ʻa Kalaisi ko e ʻuhinga pē ko kitaua. Mālō. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō lahi ongo faʻē. Mahino kiate au ʻa e ʻuhinga ʻe ua Talaheu naʻa ke talanoa ki ai. Ko e ʻuluaki ʻuhinga, ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. Pea kuo pau pē ke fou ʻa Kalaisi he mamahi, ko e nunuʻa mo e totongi ʻo e angahala. Pea naʻe ʻai angahala ki hono kakano. Ka ko e ʻuhinga hono ua, ʻoku ou fakamālō ki ai ko e taimi ko ē ʻoku ou fou ai ʻa e faingataʻa, I need a savior who understands what I'm going through. He. Ke fiemaʻu ha taha ke taʻutu pē mei langi. ʻOku ʻikai ke ne aʻusia e mamahi ʻoku ou aʻusia. But he's been there. He's done it. Pea ne falute kātoa ki he kolosi. Hepelū vahe 4, mahalo ko e veesi 14, 15 mo 16. Ua taulaʻeiki fungani māʻolunga. Kuo ʻahiʻahiʻi. ʻO hangē pē ko hono ʻahiʻahiʻi koe pea mo au. Kuo fakamamahiʻi. ʻO hangē pē ko e ngaahi mamahi kuo ta fou ai. Therefore, come boldly, haʻu mālohi ki he taloni ʻo e ʻaloʻofa. ʻOku ʻi ai e huhuʻi. ʻOku ʻi ai e taʻokete. ʻOku ne ʻilo. Manatu Litea ki he hiva ʻoku tau faʻa hiva ki. My Jesus knows just what I need. Amen. ʻAfioʻi ʻe he ʻEiki ngaahi masiva vivili. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻe ongo faʻē, ʻa e vahevahe. Konga fakaʻosi e lēsoni. Talanoa mai ange, ko ʻetau talanoa, ko hotau taʻokete, ko hotau tuongaʻane ʻoku ʻi he langi in different ways now, ko e sīpinga eni. Talaheu fakamolemole. Talanoa mai ange ki he founga ʻoku totonu ke tau fononga ʻaki ʻa e moʻui ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito Lōtoa. Tau sio pē ki he ʻulu e ʻaho ko eni ʻoku tala mai, ko e tokoua, ko e faʻifaʻitakiʻanga. Ko e tokoua, ko e faʻifaʻitakiʻanga. Ko e ʻuhinga naʻe toʻo ai ʻe Sīsū hotau natula tangata, ke ʻafio ʻiate kitautolu. Ko ʻImanuela, pea ke hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga ʻiate kitautolu. ʻI he founga totonu ʻo ʻetau tauhi vā pea mo e ʻOtua. Kimuʻa ke u ʻalu ko ē ki Hepelū vahe 12 veesi 1 ki he 4, ke tali ʻaki hoʻo fehuʻi, ʻoku ou fie fakafoki ʻeku tokanga ki he vahe 11 ko Hepelū. ʻA ia ʻoku ne ʻomai ai ʻa e kau helo ʻo e tui. Mei he kamataʻanga ko ē hisitōlia, meia ʻEpalahame, Mōsese, Siosifa, pea mo hai kotoa pē, mou ʻosi ʻiloʻi pē ʻe moutolu. Pea aʻu mai ko eni ki he vahe 12, ʻoku ʻomai ai ʻa e fakamamafa ia kiate kitautolu, ʻi he kuonga fakaʻosi. ʻOku tau hoko atu ai ʻa e lova, pe ko e fononga ko eni ʻi he tui. Veesi ʻuluaki ko ia ʻo Hepelū vahe 12 ʻoku pehē hono lau, ʻoku pehē mai, ko ia ko e meʻa ʻi he kāpui ʻa kitautolu, ʻia kitautolu, ʻi he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni tokolahi pehē. Ke tau siʻaki foki ʻa e meʻa mamafa kotoa pē, mo e angahala ʻoku tau moʻua ngofua ki ai. Pea tau feleleʻi he fakakukafi, ʻa e fakapuepue, kuo tofi ʻi hotau ʻao. Ko e lele ko eni ʻoku tala mai ko e lova. Ko e lova ko eni, ʻoku fakatātā ia ki heʻetau fononga ko ena tautolu Kalisitiane. ʻUluaki, siʻaki ʻa e meʻa mamafa kotoa pē. Mo e meʻa, mo e angahala kotoa pē ʻoku tau moʻua ngofua ki ai. Hono ua, talamai ke tau lele he fakakukafi. Run with endurance. ʻOku fiemaʻu ʻa e faʻahinga kātaki ia ko eni ke tau fononga. He ʻoku ʻi ai ʻa e pale ʻoku tali mai mei muʻa. Ko e ngaahi faingataʻa ko eni fononga, fononga ko eni Kalisitiane, ʻoku lahi. Pea ʻoku ʻikai ke tau feʻauhi tautolu ia, ke feʻauhi au mo Litea pea mo, pe ko Lōtoa he lova ko eni. Talamai ʻikai. Talamai ko e feʻauhi ia ko eni, ko e feʻauhi ia mo Sētane, mo e angahala. Pea ʻi heʻene pehē, ʻe ʻi ai leva e mamahi, ʻe ʻi ai e faingataʻa, ʻe ʻi ai e fakamā, ʻe ʻi ai e ngaahi ʻahiʻahi kehekehe, pea aʻu pē ki he mole ʻa e moʻui. Ka ko ʻetau kātekina ko eni ngaahi mamahi ko eni mo e ngaahi meʻa ko eni, ʻi he kelesi, pea mo e mālohi pē ʻa e ʻOtua. Talamai, te tau maʻu ai ʻa e totongi. Ko e mālōlō fakaʻotua ʻi he tofiʻa fakahēvani ʻoku ne talaʻofa maʻa e kau ikuna. Veesi 2, ʻoku pehē mai veesi 2, ʻo sio pē kia Sīsū, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻa e tui. Ko Sīsū, ko e tumutumu ia pe ko e helo taupotu taha ia ʻo e tui. ʻI he fakakaukau ko ia, tala mai, ko e kamataʻanga, ʻoku fakamahino mai ai kiate kitautolu ʻa e hala pea mo e founga naʻa ne fakahoko ʻi he feilaulau naʻa ne fai he kolosi. Kuo hoko ia ko e paionia, ʻo ne tā ʻe ia ʻa e fihi, pea lave ai kitaua. Lau ia Hepelū vahe 6, veesi 2. Ko ia, ko e takimuʻa maʻa kitautolu, ʻo hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga ʻi heʻetau fononga. Toe pehē he veesi 2. Ko ia ʻa e ngataʻanga ʻo e tui. Ko Sīsū, ʻoku ne fakahā kakato mai ʻa e tui mo e falala ki he ʻOtua. ʻOku ne toe fakamanatu mai, ko Sīsū pē kuo ne ʻosi lavaʻi, pea kuo ne ʻosi leleʻi ʻa e lova ko eni, pea kuo ne ikuna. Ko ia pē taha ʻoku ne fakahā totonu mai ʻa e moʻui ko ē ʻaki ʻa e tui. ʻIa Hepelū vahe 2 veesi 13, ʻoku pehē ni hono lau. Mou toe pehē, ko Sīsū eni, te u fakafalala kiate ia, ko e falala ʻa Sīsū, naʻe tuku taha pē he ʻOtua. Ko e talanoa ko eni ʻo Tuʻi ʻAhasi ko eni ʻoku ʻasi ʻia ʻAisea. Talamai naʻe ilifia ʻa Tuʻi ʻAhasi he taimi ko eni naʻe ʻohofi ai ko eni ʻIsileli ʻi tokelau pea mo Sīlia. Hā e meʻa naʻe hoko? Lele ko eni ʻosi tala pē he ʻOtua kia Tuʻi ʻAhasi. Tuku mai ha fakaʻilonga. He koeʻuhi, te u lava ʻe au ia ʻo tokoniʻi koe, ko au te u fakamoʻui koe. Te u tokoniʻi koe ʻo hangē pē ko haku foha. Hā e meʻa naʻe hoko? Lele ʻosi ko ē Tuʻi ʻAhasi kia Tikileti Pilase. Lele ia ki ai ʻo kumi tokoni ki ai, loto ia ke hoko ia ko e foha ʻo Tikileti. Kae ʻikai ke fie hoko ia ko e foha ia ʻo Sīsū. ʻOmai leva heni kiate kitautolu. Ko hai ʻoku tau kumi tokoni ki ai, pea ke tau falala ki ai he ngaahi ʻaho ko ē? Ko hai ʻoku tau loto ke hoko ko hotau faʻifaʻitakiʻanga he fonongaʻanga e moʻui ko eni? Ko Sīsū, pe ko e Tikileti Pilesa ʻo e māmani. Ko Sīsū naʻa ne falala ia ki he ʻOtua, pea mo ʻene ngaahi talaʻofa. ʻOku toe fai pē ʻe Sīsū ʻa e talaʻofa tatau pē kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ni. ʻA e ʻaho fakaʻosi ko eni pea ʻoku ne fakaʻamu mai kiate kitautolu ke tau tui mo tau falala ange kiate ia. Ko e poini, fiemaʻu ke tau fononga he tui. Kātekina pē ʻa e ngaahi faingataʻa. Tau sio pē mo falala pē kia Sīsū mo ʻene ngaahi talaʻofa. Pea moʻoni ʻa ʻetau himi ko eni ʻoku mo anga pē hono hivaʻi pea ko e hangē ko e lau, ko e ʻosi pē sipelato himi pea mo hivaʻi mai. Ke fakaʻosi ʻaki ʻetau ako lēsoni. Tau falala pē he talaʻofa mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko hotau tokotoko ia he fononga. Pea mo toki fakaʻosi mai ʻe ongo tama ʻetau pō ke fakaʻosi ʻaki ʻetau lēsoni, mālō. Fakamālō lahi atu ʻe Talaheu. Sai pē ko e taʻahine hiva ē ʻoku kau atu ʻi ʻolunga, ko au foki ia ko e kalaka e motuʻa. ʻAonga pē ke toki pulipuli atu ha tuli ke fai atu ki ai hiva. Ka fakamālō lahi atu Talaheu. ʻA e vahevahe fakalotolahi mo fakamāfana. Fakamaʻu pē mata he sīpinga. Ko ʻene toʻo pē mei ai, kuo kehe ikuʻanga e fononga. Fakamālō atu Talaheu. ʻItea, practical, ē? ʻOku fakatupulekina fēfē nai ʻa ʻetau tui? ʻA e faʻahinga founga ʻi hoʻo aʻusia pē ʻi hoʻo moʻui, hono fakatupulekina ʻa e tui. Talanoa mai, kātaki. Sai, ʻoku ou fiefia maʻu pē he faingamālie ʻoku ʻomai ke tau ʻalu ai ki he application pe ko e practical ke tau aʻu ki ai. Ko e ʻuhinga, ʻoku ou tui kapau te tau maʻu loto folofola ka ʻikai ke tau lava fakahoko ia, ʻoku ʻi ai pē hono palopalema. Ka ko e neongo e vaivai ʻa e moʻui mo tō mo koso, ʻe fai pē vahevahe ki he aʻusia, ko ē kuo te aʻu ki ai. ʻA ia ko e fehuʻi ko eni tala mai, pe ʻoku malava nai. Hē? ʻOku ʻi ai nai ha founga. Pea ko e founga ʻe tolu ʻoku ou ʻomai, pea ʻoku ʻi ai pē mo hono ngaahi veesi, ka te u ʻomai eni, pea hangē ko ena ʻoku lave ki ai, neongo e vaivai, ka ko e founga eni ia ʻoku tuʻu moʻoni pē ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane mapelu ia ʻa e founga ko eni, ʻoku kei tonu pē ia. Meʻa ʻuluaki ʻoku ou fie ʻomai ʻi he foʻi fehuʻi ko eni, kuo pau ke ta fai e fili. Meʻa ʻoku totonu ke mahino kia kitaua. Ko e ʻOtua ʻe kei ʻi ai pē ia mo ʻene faitotonu. Ko Sētane ʻe kei fai pē ʻene ngāue. Ka ko e fē ʻa e meʻa te ta fili? ʻA ia ko e fakakaukau ʻoku ʻomai fakataha mo e aʻusia tonu ko eni. Tamai heni, ko e fehuʻi pe ʻoku malava, ʻio, ʻoku ou tala ia, ʻoku ou tali ia ki ai, ʻio, ʻoku malava ke te tokoni ki he ngaahi founga ʻe lava ai ke fakatupulekina ʻa ʻetau moʻui ʻia Kalaisi. ʻUluaki founga, lau ʻene folofola. Tīmote vahe 3 veesi 16, ko e folofola kakato kuo ʻomi ia ʻi he fakamānava ʻa e ʻOtua. Veesi pē eni ʻoku ʻiloʻi ʻe he taha kotoa. Pea ʻoku ʻaonga ia ki he ako ʻo e ngaahi tefitoʻi moʻoni, ke akonaki, ke fakatonutonu, pea fakahinohino ʻi he māʻoniʻoni. Tohi ko e Lea Fakatātā vahe 30 veesi 5. Ko e folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua kuo fakamoʻoniʻi ʻoku moʻoni, pea ko e hūfangaʻanga ia kiate ia ʻoku ne kumi moʻui kiate ia. Ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻalu ai ke tau lau maʻu pē ʻene folofola. Mahino pē kia kitautolu, the word is God and God is the word. Kapau leva ʻoku ʻikai ke tau lava mātā tonu, ka tau faʻa fehuʻi ia, naʻe anga fēfē naʻa ku hē pehē toʻu ko e kalasi ko eni ko ē naʻe moʻui fakataha mo Sīsū. ʻOku ou tui kapau naʻa ta ʻi ai, ko e hē tatau ai pē, ē? Ka ko eni, naʻe lea e ʻOtua ʻi heʻene founga ki he kau palōfita, kuonga kimuʻa ia. Aʻu ē ke ne haʻu pekia, fononga mo e faʻahinga tangata, kei tō pē. Ko eni, kuo ne ʻomai leva e folofola, fakamānava ke ta ako mei ai. Saame vahe 119 veesi 30, kaukavakili ʻa ʻene folofola. Ko e moʻoni ʻoku ʻi ai ʻa e maama lahi. ʻOku ne ʻomi ʻa e loto ʻoku mahino ʻi ha founga ʻoku toe faingofua ange. Ke lau kiʻi ʻatamai ko eni ʻoku feʻunga pē ia mo e kiʻi lea ʻoku maʻamaʻa, mo e ako ʻoku te aʻusia. Tala mai heni, ko e folofola. Hola ko ē ki ai, ko e meʻa ko ē ʻoku tau ʻalu tautolu ki ai ʻo ako, he tala mai, ʻoku ne toe ʻomi ʻe ia ʻo toe mahuʻinga pea toe faingofua ange kia kitaua. Ko e ʻuluaki konga ia, ko e lau ʻene folofola. Ua konga, ʻoku ou pehē ʻoku totonu ke tau lotu maʻu pē. Ē? Founga eni ʻe taha ʻe lava ke fakatupulekina ai ʻete moʻui. Lotu maʻu pē. Lotu taʻetuku, pea lotu maʻu pē. Lahi e ngaahi veesi ke tau talanoa ki ai, ka te u ʻomi pē kiʻi veesi ko eni. 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 17 ki he 27, ko e fuʻu konga lahi eni, ka ʻoku lea ai ʻa Paula, ko Paula ai pē eni ʻoku tau fanongo ki ai. Tohi ki he kakai ko eni, ke nau lotu maʻu pē, ʻo tatau ai pē pe ko e hā ʻe hoko. Ē, ko e lēsoni ia ko eni ʻoku tau ako ki ai, ʻoku toe ʻomi pē tafaʻaki ko ē ʻi heʻene lea ki he kakai ʻo Tesalonaika. Veesi 19 ʻo e vahe ko eni, ʻoku tala mai, ʻoua te tau fakafeʻātungiaʻi ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE foki lea ia ʻoku fuʻu mamafa fau kia kitaua. Ko e malava ko ē ke ta tupulekina ʻia Kalaisi, ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ʻoku kole mai ʻa Paula, ʻoua muʻa te ta hanga fakafeʻātungiaʻi ʻene ngāue. Don't make it hard for the Spirit. Ko e taimi ko ē ʻoku lea mai kia kitaua, tali ʻi he loto hangamālie, ko e fakaʻamu ia ʻo e ako e hoʻatā ko eni. Pea tala mai eni, ʻoua te tau tafoki mo ʻita kiate kinautolu ʻoku nau hanga malangaʻi mai ʻa e moʻoni. Ē? ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku lea mai ko ē, ko e ongo lelei ko ē, ʻa ʻene tau mai ko ē mo e moʻoni, ē? It hits home, pea te ʻita ai pē kita tā ko ia, tala kita ʻoku malanga mai pē kia kita. No. ʻOku fakamānava e meʻa kotoa pē. Pea kapau ʻoku pehē ia, don't worry about it. Tuku ki he ʻOtua ke ne fai fakatonutonu ko ia, hanga koe ki he ʻEiki, ki ha moʻui ʻoku malava ke fetongi pe liliu ʻiate ia pē. ʻI he lotu ko eni ʻoku fiemaʻu ke tau fai, fekumi ki he meʻa kotoa pē, pea toʻo pē ʻa e lelei, kae siʻaki ʻa e kovi. Ē? Ngaahi mahuʻinga e vahe ko eni ʻoku ʻomai ke tau sio ki ai. Sio pē ko e anga ko ē ʻetau tupulekina, ʻai mo tuku atu ʻa ha kovi ka tau sio pē tautolu ki he ʻEiki, he ko ia ʻa e lelei. Haʻu ki he ʻEiki, he ʻoku falalaʻanga ia. He ko ia kotoa pē kuo ne talaʻofa te ne fai, tala mai heni ʻio, te ne fai ia ʻe ia. Naʻe kole ʻe Paula ki he kāinga Tesalonaika ke tau lotua ange muʻa ia. He kole ʻe Paula, mou ʻoua naʻa ngalo au ʻi hoʻomou lotu. Ko e taimi te talanoa mo hoto kaungāmeʻa, mo e kaungā fononga pea te pehē atu manatuʻi maʻu pē au ʻi hoʻo lotu. ʻOku ʻi ai pē lave kaunanga ki he lotu ʻa e faʻē, heʻikai pē ke ngalo pe ʻoku lekooti e ngaahi lotu ko eni. Tatau pē mo ha faʻahinga lotu. Ka ʻoku ʻi ai e mavahe ʻa e lotu ʻa e faʻē. Pea ko e ʻoku tau, neongo ʻoku ʻikai ke toe aʻusia ʻe au ʻa e lotu ko e fanongo ki he lotu ko eni, ka ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ou kei moʻui, koeʻuhi pē ko e ngaahi lotu ko ia. Talamai eni, ʻe vahevahe eni ki he kāinga. Tau sio leva ki ai. Ko e foʻi fakaʻosinga pē ʻo e veesi 27 ʻoku talamai, ʻoku pehē atu ʻa Paula, "My brothers and sisters." Ko ʻetau lēsoni ʻa e uike ko eni, ko Kalaisi pē hotau tokoua, hotau tuongaʻane, hangē ko ʻoku faingataʻa ke te lea ʻaki ʻa e fakahōhōatamaki ʻa e moʻui angahala ki he ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Kae ʻomi ke fakaofiofi kita ki ai ʻi heʻene ʻofa, ʻo ne fili ke pekia, kae lava ke u lea ko hoku tuongaʻane. Konga hono tolu ko e lau ʻene folofola ʻuluaki, ua, lotu maʻu pē. Konga hono tolu, faʻa ngalo ʻiate kitautolu e konga ko eni, talamai, tala ʻa e ngaahi lelei kotoa pē kuo fai ʻe he ʻEiki maʻa hoʻo moʻui. Ko hoʻo lea kotoa pē, ko hoʻo telefoni ko e kaungāmeʻa, lea ʻi he ʻEiki. Ako ke ke fai ha Bible study mo ho kaungāmeʻa. ʻOua te ke nofo pē mo e fuʻu ʻilo, taʻe te ke fai ha meʻa ki ai. Pau ke fai lotua. Pea ʻikai ke te ʻalu atu kita ia ʻo fakamālohiʻi ha taha, no. ʻOku hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e kakai. Ko e konga eni, ʻoku ʻikai ia ke tupulaki ʻeta feohi mo Kalaisi, kapau he ʻikai ke ta tala e ngaahi lelei ko ia ʻoku ne fai maʻa ʻeta moʻui. Fakahā vahe 12 veesi 11. Naʻe fai e fehuʻi ko eni. Naʻe anga fēfē ʻenau lavaʻi e fuʻu tēvolo? Meʻa ʻe ua. Ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi, pea mo e lea ʻo ʻenau ngaahi talaloto. ʻEnau ngaahi aʻusia, talamai he ʻikai ke ʻalu ha taha ki langi, taʻe ʻi ai haʻane aʻusia ʻEiki mo e ʻEiki. Ko e taha kotoa pē, ʻoku ʻi ai ʻene aʻusia mo ha relationship mo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia, ʻoku ʻikai pē, he talamai ko e, he ʻikai ke ne hāʻele mai ka ʻoua leva ke aʻu. Pea ʻi he faitotonu e fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga pē ʻo fakamāuʻi ʻakinautolu, ka ʻoku ʻikai ke nau aʻusia. Talamai he nau lavaʻi pē taʻataʻa ʻo e Lami, pea mo e ngaahi tala, pe ko e ngaahi vahevahe ʻo ʻetau aʻusia ʻa e ngaahi lelei, pe ko e faingataʻa kuo ta aʻusi. Fou ai ko e lēsoni ko eni, ʻai ke ta kiʻi fakafetaʻi he faingataʻa kuo ta fou ai. Talamai eni ke tau sio ki he konga naʻe lau ki ai ʻa Talaheu ʻia ʻAhasi. Taʻe fie ʻulutukua ʻa e tuʻi ko eni ke fanongo ki he tala naʻe tonu. Meʻa eni ke ke fai. Sio ia ki māmani. Pea ʻoku ou ʻilo, tau ʻiloʻi kotoa pē talanoa ko eni. Hono ikuʻanga naʻe iku fakamamahi. Te u toʻo mai konga fakaʻosi ko eni, mei he konga, mei he Selected Message, tohi ʻuluaki, peesi 253, tohi kaunanga ʻoku talamai. Naʻe hifo mai ʻa Kalaisi ki māmani, ʻo ne ʻai hota tatau, pea ne tuʻu ko e fakafofonga maʻa kitaua. Koeʻuhi, ko e fetauʻaki ko eni ʻi he vahaʻa ʻo Sētane, pea mo e faʻahinga ʻo e tangata, naʻe ngaohi kitautolu ia, pea mo e palani. Naʻe ʻikai ke ngaohi noaʻia pē kitaua. Naʻe ʻi ai e palani ke lava fakatupulekina hangē ko e fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai kiate au. Ke lava ʻo fakatupulekina hoʻo vā pea mo e ʻEiki. Pe ʻoku malava nai ke hokohoko atu? ʻIo, hangē ko e tali ko eni naʻe fai nai. Ko e hā e palani ko eni? Talamai ke tau fetuʻutaki maʻu pē mo ʻetau Tamai Fakahēvani, pea mo hono ʻAlo. Pea ko e moʻoni, ko e founga pē ia te tau lava ai ʻo lakaʻia ha moʻui ʻoku fakatupulekina ai ʻa e ngaahi fakahinohino ʻa Kalaisi. Ko e founga ia naʻe lavaʻi ai ʻe Kalaisi ʻa e angahala, he naʻa ne nofo maʻu ki heʻene Tamai. Ko e taimi pē ko ē ʻoku tokolahi ai, pea lahi e ngaʻuta e vālau, ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻene kiʻi hola ia ʻa Sīsū, ʻo ne fai ʻene lotu mo ʻene kole fakamamate ki heʻene tamai. ʻOmi ke u lavaʻi. Pea ko ia meʻa ē naʻa ne lavaʻi ai. Pea ʻoku tala mai, pea ʻoku toe ʻomi pē eni kiate kitaua, kia koe pea mo au, ke ta ngāueʻaki ʻa e founga ko eni. Ta nofo maʻu kiate ia ʻi he lau ʻene folofola, lotu maʻu pē, pea ke ta vahevahe ʻa e ngaahi lelei kotoa pē kuo ne fai maʻa kitaua. Mālō ʻaupito. Mālō lahi atu e Litea ʻa e fakamanatu. Ko e meʻa pē ʻoku ʻilongofua. Ko e lau folofola, ko e lotu, mo e ngāue. So easy, but very inconsistent hono fakahoko. Tauange ke fai tāpuekina atu e ʻEiki ʻi he fakakaukau ko ia. Talaheu, fakamāʻopoʻopo mai ʻetau lēsoni, pea tuku atu kia Litea ke ne fai mai ʻetau lotu tuku. Fakamālō. Fakamālō atu Lotoa. ʻOku ou pehē kuo māʻopoʻopo lelei pē ʻetau lēsoni he ʻosi ʻetau vahevahe ko eni. Ka neongo ia ʻoku ou toʻo mai pē ha kiʻi meʻa siʻisiʻi, nounou pē ke fakaʻosi atu ʻa e lēsoni ʻo e uike ko eni. ʻOku pehē e kaveinga ʻetau lēsoni ʻo e uike ni, ko Sīsū pē hotau tokoua faitotonu. ʻOku tala mai ʻe Hepelū vahe 2 veesi 11, ʻoku ʻikai ke mā ia ke ui ʻa kitautolu ko hono kāinga. Ko e meʻa fakafiefia taha ʻetau ʻilo ha taha matakāinga. ʻOku fiekāinga mai kiate kitautolu he anga ʻetau nofo fakakāinga. Tau fiefia, ʻoku tau pehē ʻoku tau laulaunoa, kapau ʻe pehē mai Lotoa ka au kāinga mo au, ʻe talanoa atu kāinga mo au, ʻoku ou laulaunoa pea ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou fiefia ai, tatau pē kia Litea. Pea ʻoku ou ongoʻi he taimi lahi, taimi kotoa pē, ʻoku ou saiʻia ke tala ki he kakai, ko Litea ko e kāinga, ko Lotoa ko e kāinga. Ka fēfē nai e fakatupu ʻo māmani? ʻOku ne fiekāinga mai kiate kitautolu? Tuku pē ke tau hanga ʻo tali ʻene fakaafe. He ʻoku ne fiekāinga mai kia koe pea mo au. Neongo pē pe ko e hā e tuʻunga e moʻui ʻoku tau ʻi ai. Tau manatu ai ʻoku ne akoʻi mai kiate kitautolu. Taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai he lotu kiate ia ke tau pehē, ko ʻemau Tamai, our Father. Ko ʻene hanga eni ʻo fakapapauʻi mai kiate kitautolu hotau vā mo ia, hotau kāinga ofi ia. Fakamālō atu kia moua mo fakakau atu au he ako lēsoni mo e vahevahe ʻo e uike ko eni. Ko ia pē, mālō. Tea. Ke tau lotu. Tamai Mafimafi ʻAfiona, mau ongoʻi ʻemau lavelavea homau laumālie, koeʻuhi ko ʻemau ongoʻi ʻa e ʻofa taʻe hano tatau kuo ke fai mo kimautolu. Hoʻo fie māʻulalo, ka ke hoko ke ke pekia he kolosi, kae lava ke mau maʻu ʻa e faingamālie ʻo e moʻui taʻengata. Pea ke toe ʻomi ha faingamālie ke mau fakaofiofi kiate koe, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki mo e Tuʻi ʻo e ngaahi ʻeiki. Ke mau ui nai koe ko e tokoua ki haʻa tangata, pea ko homau tuongaʻane. ʻEiki, naʻa ke ngaohi pē ʻa kimautolu ko e kau Tonga. Pea ʻoku mau ʻiloʻi hono ongo ʻo e foʻi lea ko eni. Kae fēfē ʻAlā naʻe fofonga ʻAfiona, kuo ke fie hoko koe ko e kāinga mo kimautolu. ʻI hoʻo feinga ke mau ofi atu kiate koe, ʻoku ke toe hifo pē ke ke fakahinohino ʻi he ʻulungaanga pea mo e lea. Ko ʻemau ako ē kuo lava, mau kole ia ʻEiki, ʻa kinautolu ʻoku fanongo mai he ope, mo kinautolu ʻo e ngaahi fāmili ʻoku mau kau kotoa ki ai. ʻEiki, tuku muʻa ke mau maʻu ha moʻui foʻou ʻiate koe, mo e kamataʻanga ʻo e fuʻu taʻu foʻou ko eni. ʻEiki, tuku ke hoko e ngaahi meʻa kotoa pē kuo mau lave ki ai. Ke ʻoua naʻa mau nofo pē ʻi he pōlepole, ʻi he faingamālie ʻoku mau lava ke ui koe ko e tuongaʻane. Kae ke lava ke mau lava tali foki ʻa e ngaahi haʻahaʻa mo e mamahi kuo fuesia ʻe he ʻAfiona ʻi hoʻo hoko ko e fakamoʻui maʻa kimautolu. Fai tāpuekina Lotoa Toʻetaha mo e ngaahi ngafa ʻi hono uma. ʻA e faʻē ko eni, Talaheu, kuo ke ʻoange e moʻui naʻa mau tuʻu pē ʻo sio. ki he ngutuʻa ʻo mate ʻi heʻene moʻui. Ka ko eni kuo ne maʻu e moʻui, pea ʻoku mau fakafetaʻi ai. Ko e ʻuhinga ʻoku mau maʻu e faingamālie ke mau talanoa, ʻoku ʻikai ke mau talanoa pē he ngaahi veve ʻo e māmani ko eni, ka ke mau talanoa ʻi he ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina kimautolu mo e ako kuo fai ni, mo kinautolu kotoa ʻoku fanongo mai, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē hoʻomou lava mai ki he polokalama ako folofola ʻo e houa ko eni. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fai tāpuekina kimoutolu ʻi he uike ʻoku mou fonongaʻia, pea mou toe meʻa mai pē taimi tatau ʻi he uike kahaʻu ke hoko atu ai ʻetau ako folofola. Fakamālō atu kia Talaheu pea mo Litea, ʻofa lahi atu kia moua. Mālō. ʻOfa atu.